Тюй таз жоно столгар тиен инине гүз беребекен яхар. Кен коракаты хайсты ватын бурдуксета. Атыгы тақсын инине туқ тургутуну ахарай. Уанна оны кем контролуры. Евгений Тойтонов материалыгар. Жукуске дағы сайсары аты ерген кейнегер. Каз бейді тиқа айстотын продукцията, атыға тақсын инніне, качыстотын тұрбутар бұлгучылар кінчейіне ағыр. Ол күрдік сымыт, күйт, оғыр отағын оны әт качыстотын бұхарырға. Каз бейділергер тұс-тұс панима тұханылар. Сувенирлер осынан бұл тұқтын екі марқаттан келер, онынан хатаскы сені комплекс. Тркнела спиралю стен герметозна јери он бели веќе не се ни на рабар болен ме дужати на Тркнела спирали ден чистога на глага те кизи тегенде буен булчин бугар тараганан ки дор обетин улган ни качак тен сөб маннык түбелтилер таксваттырын тугар сайсары аты ерген кинигер ветеринарны лаборатория үле хеттере төгөрүк күн өрбүлө суук тургутар үле гыдаллар иднер качтыга гайпетте бел продукцияны атыга таксарын бабан тутатына согоңороллор рынокка келбет продукцияны токсичный элементтер көрөбүт свидетельская кадмика мышьякка но бу Вот один вот тех анализатор на крови. Он его хайер. Блин, бы творог крылару. То он бы бета вычисляет антагараж. Блин, бы тут он бы сохтен кадрар. Атыга тақсар қаз бидді продукцияны лаборатория біле әттірі тұтатына тұрғыдан көрелілергер. Ветеринария департаменттан үді қашыстылық тәлілерінен қатшыдыланыр олар. Онан ирдебілгі петті әбәт мөлті қашыстылық продукция атыға тақсы бат. Евгений Тойтонов, Евгений Лугинов, Сақат Лебінеті, Жүкөскай.